De tramang protester is de freedom for Palestina. Tayo si Blakama yung kami itu. A Blakama wana verstand tak ano you follow tape. Want to go Google lukura in Palestina sref de man onder druk de Blakama sa in Palestina. In Israel da pe man onder druk de Blakama sa da petu. Da fire go ti de tak yo begi ti de man sa e doing you people. De man sa people in Katino. En this na sa kertine le rutak. A follow sufu you no makong if all lock no kong. A follow sufu you no kong if probleem no da grond tapu. A follow sufu you no kong if a kondre pe Israel da pe no vernieten. Want dat schrift in de Bijbel. Lees je zo dat. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 24 vers 1. En Jezus ben komen en hij ben niet in de tempel. En de discipelen ben komen hem. Vers 3. En die hebben zien tapu na olijfbergen. De discipelen ben komen naar hem wawa. En de be actie hem taki. Taigi we so to them den. Sani disi sa pasa. En so to marki sa de you sa kombaka. Yere, de discipelen actie Christus tak. Tayo kombaka sana de marki sa woshi. Sana de marki sa woshi. Sa woshi in grotapu te atefi crosspay. Dat de mai actie Christus. Dan lees godoro. En de grotapu sa kaba, vers 4. En Jezus be piki dem taki. Lukubong dat ino wa suma sa kori o. Because furu suma sa kona iniminag. En dem sa taki mi de la Christus. En de sa kori furu suma. Dus si fos Christus kombaka, la omen kerki bo opo. EBKR kala de kerki dat. Wana ala de kerki dat na nga fast ina nefu Jezus de kom. Maar ano Jezus na Caesar Borgia. Ala de mako ina nefu Caesar Borgia tak na ina nefu Jezus de mako. Lees. Vers 6. En usa yere fu feti na nga tak-taki fu feti. En usa yere fu tak-taki feti. Sawere, Hamas na nga Israel feti no de. Were Rusland na nga Ukraine. Were rumors of war. Fos Christus ko were ala de sandati. Were tak-taki feti. Rumors of war were. Lees. Uno musu broko hele. Because ala dem sani disi musu pasa. So. Dat sa Christus eta kita kuno spang. To si ala de sanjepsa. Masa des vai do de longo pe kita freedom muskong. Dat ota ke go tika sa Bible taki. Je go tika sa gado taki. Want if oorlog no kong, a follow sufa black people no makong. If oorlog no kong, follow sufu Israelite no makong. Oorlog abif kong. Pesticide abif kong. Angriteng abif kong. Dat schrift in a Bible. Masa des on de kerkeleri o pe in Israel. Mana de semma dat ite ulete tak aplaka mana Israelite. Dat mai kai tak ya gado be ya people. Mano ye begi gila Bibli sa schrift in a Bible. Lees. Vers 7. Because you want volku sa opo feti against you want tra volku. Yere, de su kanam de Israel, man, de su kanam de Israelite. De madan na pas aker ku Satan. De ma opo feti ng Hamas. De ma feti de Palestine. Dat na sa lees. En wa konu kondre against you want tra konu kondre. En angry tem sa kom. En angry tem sa kawasan. Zolang a oorlog pari angry tem e kom. Dat otak krano ma komoro. Dat brede no ma mek moro. Dat otak alisino de moro. Angry tem o kom. Ala nisa na script in a Bible. Ma you pastor e kolu tak vrede de. Mi brada fafiu. Te kom papira na mi brada peno. Want wane soort dat if gado wami opposor de people fu aturu no. Snap tapa ukwano wa modomoro. Smoko drugs ano wa modomoro. Sibe e huru na nga omesano wa modomoro. Anyu modo sa kong en sa otang na tak de blaka may hora wek fu gado. That's right. De may tru na nga de vrouw. De may sorgu de fesen. De may roko elak kona de money. Dat na modo sa ukono. En anyu modo sa de na tak de Israelite worde wek fu gado. Dat na sa weleru people. Buro ko goy ma oso de tel moro. Yu nek blaka ma yu na kouru. Yu no kangoru fwas wa potisma. Yu no kan buro ko goy isma oso. Anyu modo sa ukona blaka ma mu stop furu. That's right. Blaka ma mu stop sondu. Blaka ma mu stop sell drugs. Blaka ma mu stop huru. Dat na anyu modo sa uwe chako grota puno. Lees. En angry tem sa kom. Nanga pesticide. Nanga arbeid na different places. Nanga RPV. Então se RPV uno pegi que não asma. Onta script tak RPV muskomi brada. Morocco. O mesmo dele Morocco RPV imar. Fifi tusus madede. O mesmo dele in Syria nanga Iraq grade. 50 tusus madede. Ona ta script in a Bible dat RPV muskom. Lees a pistat bakasa muskom. Angry tem sa kom. Nanga pesticide. Nanga arbeid na different places. Yere sa muskom mi brada yebe kamachari gwe. Mi brada no me kamachari gwe. Ko arki sa script in a Bible. Want RPV muskom.
Wasan desmano sabi we begi ki Palestina. Alla de Arabir be abu in slavernij toe. Tanga no, if I Europe de ube lees de stukken sawabja. Al laatste slavernij in Arabië na otek 2017 maar stop slavernij in Libië. Dan we begi ki dem Arabir. Ik give Joel 3 even. Kosoru sa de Arabir people. Want dan we begi ki Palestina, we trouw we begi ki Israël. Unos apsa de mana tulang o people. Lees is dat. Fantastisch. Dat boek van Joel, hoofdstuk 3, vers 1. Ik kan ze lukken, na ini de tenati, na ini de tenati, de misa tapu na katiba voor Juda, na Jerusalem. Dan, misa chari ala dem nasi ko makandra tu, en misa chari dem go, na da lagi presi voor Josaphat. Je redt toch mee, brada? Maar je brada, ik snap je, snap je nou zo, ik kan horen, let je. Ai. Ai mi brada, arki snap dat. Want no de, van Hamas na Israël sud de serifi. Sai denk je, ascrivi na Bijbel of anoscrivi. Ascrivi toch? Hoe lees je? Dan, misa chari ala nasi ko makandra tu, en misa chari dem gona da lagi presi voor Josaphat. En trappe, misa kurutu na ngadem, voor mi people en voor mi erfenis Israël ede. Je ziet? Dus per de man dat pen ono wesut bom gide serifi. Dat pen gado ocha ala de mango. Gado kurutu de man sa de man dunange people. Je begrijpt? Dus zij staat dat pen na sanskrivi na Bijbel. Je begrijpt? Next step sa sondro gado no ne laten toe. Want per de man sut bom dat pen no, daar is opsa. De man van die Hamas helemaal, dat Irak o jong voor de Arabië. Dat pen a valley voor Jehoshaphat. Dat pen a tipi presi voor Jehoshaphat. In Engels de man the valley of decision. Dat pen a bosluit moest teki. Maar de chief Israël. Je begrijpt? If a bosluit no teki, mina ga je no maar free. Je begrijpt? Dus de wens je dat zijn jouw breedte dat a oorlog heeft komen voor free the black people. Je hebt chief cadeau. Maar wat zijn hem sabi, hem tena safe cadeau. Hem tena safe cadeau, voor hora wet voor cadeau. Je begrijpt? Let's go door. Mi people en voor mi erfenis Israël ede. Je zei de oude staat om Israël. Want Israël is een volk voor cadeau. Dus we gaan op de blakke man aan ingi. Kijk hier, hoe naar de 12 stam van Israël. Als schrift op haar bord. Maar in groot tapu, de mij zullen zo zijn omdat we zo doen tegen cadeau. Daarom nou we broken osso, we roef, we pina. De safu we horen dat pas straat in Pirborso. Omdat ze uitdraaien bakken die cadeau. Nou groot tapu zullen de zo zijn in groot tapu. Maar in de laatste deel mijn cadeau tapu draait motor voor ons zo toe. Sana genade, genade na taman op kiri in zo toe. Tangano, we libi ete, alamai si. Dat want ik heb kans om te libi ete. Je begrijpt? Please go door zo dat. Dit is de bepaya na mindri voor de nazi en de beprati mi kondre. Lukuya, sagado tak. Israël mi people sa de beprati mi de kondre. Fane ma prato, door slavernij. Lukuya, de ma puro enkel na vanaf jou moto. Jana Israël ta, Judea na Jerusalem. Da 65 people tak na Christus, de Romeinen loop moto ja. Ulowe ko in Afrika, ko door westkust voor Afrika. Maar kan omayari no, de ma to te kuja in slavernij. Dat na transatlantische slavernij, faudoro sa nang Guyana na Franse. Ja to, maar wabis may India to, wabis may Japan, wabis may China, pa de man dat doro dat. 200 jaar voor sa transatlantische slavernij, de Arabische slavernij bede. Sub-Saharan slave trade. Dat want de Arabier, de Somaliër be de Arabier. Kisu seri go in ala de kondref Europa ja nanga Azië. Daarom moet dat petanga de iftide. Je begrijpt? Dus al bosluit abif tekino in as alagi presi food decision. A failure of decision. Dat pekado otek bosluit no tak hey, samo do nanga ding. Usa de do nanga mi people. Verse 3. And the betrowe lot for me people. Je rede ma betrowe lot tak hey, luko amboja. Betrowe lot. Mote kadisa di skimoro biki. Hey, ti holu, tueta holu. Bigi skinengere amaris na wando boro bigi skinengere ba Afrika. O me opa ike. Dus dat wat ik bij de tap failing. Je begrijpt? Lees. En de meseri wa boy fu yuru wa huruma. Je ziet, er maar best wel wat ik zie boy funu. Dan ik gewoon naar mij kom van een huru vrouw. Voor kies omkang. Dat na de Arabier bij doen. Je begrijpt? Lees. En de meseri wa jongu wenche fu winning. Je ziet, er maar best wel wat ik zie van unu nap de maar bij wijn drinken. De maar chillen. Je begrijpt wat hoor? Lees. Voor them kan go drinken. Vers 4. Ja, en sa usa do nanga mi. Vers 4. En ja, sa usa abi fu do nanga mi.
Oh, Tyrus na Sidon. Tyrus na Sidon, Somaliër. Dat die Lisa stuk, de Molisa stuk daar. Dat is zo dat de Somaliërs hebben een beetje rol. Dan gaan de Arabieren fuseren. Jullie zal deze zo dat. Nee. Ai. Van de 7e eeuw tot de 19e eeuw was het eiland Zanzibar. De Arabisch-Afrikaanse slaafhandel is ouder dan de Europese transatlantische slavenhandel, die ook een zeer grote omvang kende. De Arabisch-Afrikaanse slaafhandel startte rond de 6e eeuw voor Christus en eindigde in de 20e eeuw. Jere, 20e eeuw na Tangano. En je de man poten tanga in de 20e eeuw. Je begrijpt? Ons Tangano, de man behoren in Libië. Ja toch, na Syrië, de man behoren als slaaf. Vanaf 6e eeuw na Christus, de Arabieren seru. Daarom is je om een blakke man een moslim te doen. Bijna in West-Afrika je een moslim. Is dat niet? Omdat de Arabieren bepoten in slavernij toe. Daarom, dat is maar voor een long, wat Dubai naar de president nou nodig. Kom lees ons aan het lees dat. Afschaffen van slavernij in de Arabische country, hoe lang het duurt. Lees. Een belangrijke stap in de afschaffing van de Arabische slavenhandel werd gezet na de Tweede Barbaarse Oorlog. Nadat een gezamenlijk Brits en Nederlands marine-eskader Algiers had gebombardeerd en daar aanwezige slaven had bevrijd. Je ziet, dus nou dat je denkt dat je weet maar voor vrij voor de Arabieren. Ja toch? Want dat je leest het toch. Wat zou de man doen bakada? Die man stop de Arabieren voor slaven, de man koloniseren. Volg nog. De man koloniseren Afrika toch. Hier heeft een conferentie voor Berlijn. Een conferentie voor Berlijn, want 1885 kom in 1889. Dat de Europeanen doen dat, voor voorkomt dat de Arabieren pot de blakken met slavernij, wordt ik abra. Wat zou de man doen? Die man teken abra, de man pot die slavernij bakken. Want in Congo, hier heeft koning Leopold II, wat koning voor België. Hij maakt hier 20 miljoen in Congo. En de man samen ook hier, hij maakt de man aan de man voeten. Je begrijpt? Maar dat de man leert maar naar school. Dus daarom een value of decision heb ik sa. Een oorlog dat heb ik kom. Je hebt een papier aan me, bro? Oké, lees go door. En daar aanwezige slaven had bevrijd. De prijs van Algiers, Tunis en Tripoli gedwongen werden een eind te maken aan barbaarse piraterij en het tot slaaf maken van christenen. De christenen zijn maar niet naar de Israël, blakken de Israëlieten. Hoe noemen we de christenen naar dat? Lees go door. Nadat Frankrijk in 1890 Frans-Sudan had gekoloniseerd, werd de slavernij in 1905 afgeschaft. In Sudan na 1905 de maatschapslavernij af. Lees. In 1924 werden de slavernij afgeschaft in Irak. 1924 in Irak. Dat was om even de oma voor de Libië. Dat is dat die de geboren was. Lees. In 1937 in Bahrein. In 1949 in Kuwait. En in 1952 in Qatar. Lees door Qatar. In 1949 in Kuwait en in 1952 in Qatar. 1952 de maatschapslavernij in Qatar. En dat zou we doen, hoe we bij het naar Qatar we go. Dat heb je maar bij horen weken toch? En in Qatar de maar bij horen weken. Terwijl we nog dat kapel bij de slaaf toe. Tangan 1952. Het is tangan nou, maar de man is zo dat op TV. Dus tegen die oorlog in Palestina en Israël in breedte, je blakke man. Je eigen in breedte. Want dat is een value of decision. Dat betekent dat we ook besluit. Kom maar naar Joel 2. En je hoort nog eens dat aan. Joel 3 aan. Dat boek voor Joel, hoofdstuk 3 vers 4. Ja, en sa onze abi voor doen aan mij. Oh, Tyrus naar Sidon. Naar alle de prinsen voor Felicia. Filistia naar Palestina. Dat is naar Palestina die de day. Dat is ook samen op te maken naar mij.
Want we teka kondre fi uprat mi kondre. Daarom de mij vet constant nanga de wet man dat on dat demand dat aan de echte Israëlieten. De man saptak aan de demand abagro. Daarom de mij vet constant. Je begrijpt? Gona Sani. Sefana ya twee. Asa sa undo e place un begi Israël nanga Palestina. Betro begi de Israëliet van Bijbel. Dan de zogenaamde blakke man nanga igi. Want if oorlog nog een blakke man nanga igi nog is verlossing. Dat schrijft in de Bijbel. No a kerk om tegen dat kim begi vrede. Es so vrede de dat wat ka igi nanga blakke man utanta pa bottom for society. Uno go straf so constant. E vrede de constant. Lees. Na book of Zephaniah, hoofdstuk 3, vers 1. Chari usrefi komakandra. Ja, komakandra o yu kondre disino abishem. A volk sana shena black people gado itaki chari sref kwa wang. Pa wat jou sref kona wang. Onder a wet fukado. Onder a wet fukado wa bif kombaka. On san te one ora wet fukado na wetak ma foto man, na jukanege, ma para man, ma koron man, mina gayana man. Erte we pratus refi para man, koron man. Maar te horen wet fugado dat staat uno naar de Israelites van Bijbel. That's right. Zo we elkaar usref kwa wang. Lees. Before that bosroit is a kona fesi. Before that day sa pasa legiwa alesi kuba. Want dat de crosspay. Je ziet dat Hamas naar Israël vet constant. Dat want dat de crosspay. Dat dat kucharu usref kwa wang voor sa de doro. Kucharu usref kwa wang onder de wet fugado voor sa de dat doro. Wasang. Ina stasa sa blaka mai de kina chela. Kine sot show ode, sot party ode, o Afrika artist ko asranang, wo goda pe. Ulu way de kasanat, ma ala de trafolok sabtak de ready ki adeja les. Before the fire had the brown for Masra Sako na Ontapo. Before that day, Fuda had the brown for Masra Sako na Ontapo. Suku Masra o ala usafo had the suma for Grontapo. This will do hem commandary. Suku correctorei. Suku safu hati, suku safu fasi, kande usalon go kimiri na la day fuda hati bro fu masra. Yere sabe go taki, suku awet fugalo, suku gerechtigheid. Masang, abla kama nga ingino an gerechtigheid. Ala may wakalik amana ting, ama be moni obsesity, ama bo dansipko, ama bo make fugo fanga. Abla kama nga ingina te fugo suku gerechtigheid. Wasabe be sori, suku gerechtigheid fosa day fu masra. En nu heeft Masra de crosspay. Maar toch UNESCO gerechtigheid. Lees. Vers 4. Because libi suma sa libi Gaza. Sa Bijbel taki? Because libi suma sa libi Gaza. En Ashkelon sa troma woestijn. Dit is nasa profeter in de Bijbel. Dus de Israëliërs zoeken dat pepanya. Nasa beschrift in de Bijbel. Awa bi voor woest. Outroma woestijn. Dus no man e konja taki begigi Palestina. Nog je begigi Israël dape. Na Satan je begigi. Onze schrift in de Bijbel dat moest vinden plaats. Sa kan op takik, maar dat moest vinden plaats. Faka bigi man. Je ziet wat zij komen bekend. Faka vader. Ko arki vader. Wat sa? Zo ze kijk je. Lees er maar. Vers 4. Because libi suma sa libi Gaza. En Ashkelon sa troma woestijn. Dem sa yagi suma komopo fu Ashdod. Na mindri day en dem sa puru e grand komopo fu hem lutu. Ana de president tego Google de sidak na no pere mai feti. Dus de bomo bigye sutu na dato mek desman lo wet moto dape. Dato kir o mef desman. Dat na sa Bijbel taki. Uno konja ko begi ki Palestina no ko begi ki Gaza opsang. On tape na sa skrifi na dat opsang. Dat opsang. En ino kata ki begi ki Israël want je begi ki Satan. Lek Openbaring 2 vers 9. Lees. Vers 5. Tramai. Vers 5. Hello voor de suma de libi. Hello voor de suma this is the libi. Na da say voor da zen. Da volk voor de kerit suma. Da word voor Masra. They against you o Canaan. Da kondre voor de Filistijn suma. Yere a kondre voor de Palestijn suma. Alla de maat moest ready. Want de bomb of I don't know. Je ziet? Dus wie is je begigi Palestina of Israël na zomaar? Je begigi Satan. Je begigi Titibri. Uno osori tak bekere idrai kwa kado. Kotu gerechtigheid in fosa de Masra. Komisa ya papira kama. Kote kwa flyer nog. Weet jij een flyer gemista? Gemista een flyer in fosta. Hey, kom maar ja. Gemista een flyer in.
Dahil ko lang siya tayo ang sumisawasak. Dikkirik yung suhita kim dekiki Israel nga Palestina manawalay. O sa skifa niya Bible, ape siya pe musfornitek. De mausuntu bom dape. On sang, il Palestina de may pinabla kamatu. Il Israel na pe may pinabla kamatu. Les ef olok no kong, afolusuk black people ne kong. Afolusuk Israel no makong. Les walo sa vida o tawag yung transfer. Hello, pour dem suma disi de limina la sei pour la zen. Da folko pour dem kerit suma. Da want to for masla de against you o Canaan. Da kondre pour dem felicite suma. Yere, kado taki a de tika a folok taki. A fo ka begi gides ma muder ko de mena. Beti ook voor Palestina of voor Israël. Dat moeten we niet doen hoor, want wat zegt de Bijbel? Lees het wel eens. Hello, voor dem suma disi de limina la sei pour la zen. Da folko pour dem kerit suma. Da want to for masla de against you o Canaan. Da kondre pour dem felicite suma. Misa figi you puru. En no suma sa limina in you in it. Dat na sa Bijbel tak. Au figire ma in Canaan puru. De Palestina de ma Palestina na de ma Israël. Kado figiala de ma da puru. Yesi, en dat na sa we koleru people. Uno konya ko koru na ngalei. O ko soriu atru. Give me Johannes 8 vers 32 dan traleri mo. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.